Sia nan manonton video ko, jan lupo subscribe di. Subscribe di. Ha, daripado mangaleh baju, mangkredit baju, banyak yang barutang, dicubo lo mangaleh sembako sayua lai kaliliang. Apolah ka mautang-mautang. Sayua, Mi, sayua. Sayua, Mi. Sayua, Mi. Ni bara mah sakilo ni? 8.000. Ambiak lah awak satangah. Nah, pas bana ni, satangah kilo. Eh, perasaan Uni lah ngaleh kredit baju patang ko? Iyo. Tapi baa lai urang ko karajonyo barutang, ka barutang se. A ditagih, anyo bi lari. Mambiak baju, a kancang. Oh, lah pindah ni ngaleh sayua lah. Iyo. Ah, tambah lah ni, seladri ndak? Oh, itu lalu di ni. Ah, iyo, iyo, iyo. Ko ni, peti ni. Oke. Makasih banyak ni. Sayua, sayua, sayua ni. Sayua, sayua. Ria, niak lah singgah lu. Ado a, Mak Malin? Ado paralu den nah. Ya, kakak den ulang tahun, nyo ingin lo panggang lauak, taragak lo nyo panggang lauak, biko tolong den bakureh di. Jadi, aman tu. Tapi den siapkan karajo rumah lu yo. Tu lah siap bahan-bahannyo dek ang tu? Alun ado den bali lai do, rencana den ka pai ka Solok, tapi bedo lo paneh garang ari ya. Dah itu nak tukang kredit dulu teh, ngaleh a nyo kini? Hah, tukang kredit? Dek, manyuruak? Dek ang. Biaso lah, kredit tu lunas deh tu. Dek. Sayua, sayua, sayua. Eh, Mak Malin, ndak ka bali sayua? Sayua galeh Uni kini. Dek, kan dek itulah Mak Malin nah, iduik payah kini, di ma ka dapek pitinyo, mangaleh sembako jadilah. Lagian nan kapatang tu mah banyak nan barutang dak dibayia-bayia, dijapuiknyo manyuruak-nyuruak. Sarai ko bara lah sakabek ni? Ambiak se lah 2.000 sakabek. Dek, pamaha Uni lah, iko 2.000 lah, tigo ko 2.000. Biko Uni makan perai di tampek awak, panggang lauak. Ah, bara sadoi kah? Iko agiah. Oh, talalu banyak. 1.000 sajo, agiah 1.000. Oh iyo, kalau ndak salah Mak Malin baduo tadi, nak. Ma surang lai? Tadi awak samo Ria, nyo sadang tasasak pi buang aia ka dalam. Iyo ni, tadi awak numpang buang aia ka balakang sabanta. Manga ni Ria, lari-lari, manyuruak. Ndak ado ge awak managih doh. Awak cuman jua sayua. Ni, bara utang awak patang tu? Oh, saketek lai nyo ni, 150 ah. Oh, 150. Bialah awak lunasi kini ni. Alhamdulillah, rancak bana. Awak borong eh, sado eh, ko lado. Ko bana ko? Awak nak paralu dah, lado giliang. Iyo, uda awak ulang tahun, biko malam, tibo Uni ko deh. Oh, jadi aman. Ah, bareh awak, indak dah awak, indak bareh. Indak paralu bareh. Ah, bawang ko, bawang, bawang. Ah, teri ko lamak ajo sambal lado. Eh, Uni bareh ka bareh, eh. Ko lado merah. Ah, ko lamak untuak bagatok mah. Ah, iyo, iyo, iyo. Bagatok. Ah, ko untuak bumbu lado. Ah, iyo, biar padeh saketek, padacek salero. Ah, ko lai ni. Ko apo ni, dek Uni mangaleh. Iko lamak bana di wok, serius. Lamak wok, di wok. Ah, ko bara sadoi ni? Agiah se 85.000. 50.000 lah ni, tapi biko Uni sato lo makan lauak panggang. Deh, Tuan Allah nan kayo, baa kok samurah tu bana. 50 ribu. Kurang ase lah, di 10 ribu, 60. Ah, jadi, jadi, jadi. Biko lah, wak bayia lu. Lah, sadolah ni. Oke, parasaian punyo ini tukang kredit, subuah lah bakaliliang, siang lah patroli, ha, tapaso laki sudah masak. Eko mana caro lagi?